Нӕ республикӕйы цалдӕр азы ӕххӕстгонд цӕуы адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ. Йӕ фӕлгӕты бирӕ бинонтӕ ӕрцардысты ног агъуыстыты. Фӕлӕ программӕйӕ разы чи нӕу, ахӕм адӕм дӕр разыны. Беслӕны ног хӕдзӕртты цӕрджыты къордӕн сӕ бон сӕ фатертӕм бахауын нӕу. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзӕртты цӕрынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Хъуыддаг равзарыныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы адӕм бирӕ азты кӕлӕддзаг хӕдзӕртты фӕцардысты. Федералон программӕ ӕххӕст кӕнын куы райдыдтой, уӕд сыл базыртӕ базад ӕмӕ хъуыддаг хуыздӕрырдӕм ивын кӕй райдыдта, ууыл зӕрдиагӕй цин кодтой. Адӕмӕн ног цӕрӕнбынӕттӕ сарӕзтой, фӕлӕ, бирӕ кӕмӕ бӕллыдысты, уыцы ног фатертӕ ӕрцӕрынмӕ адӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ тагъд кӕнынц. Цӕуынӕ зӕгъгӕ фарстӕн раттынц дзуапп, ног хӕдзӕртты уавӕртӕй сӕ зӕрдӕтӕ нӕ райынц. Ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары дымгӕ дӕр нӕма атезгъо кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн йӕ пъадвал донӕй дзаг у. Уый та цӕрджыты куыннӕ тыхсын кӕны. Районы администрацимӕ къахихсыд баисты, уым дӕр кусынц уавӕр аиуварс кӕныныл. Цӕмӕй арӕзтады уагхӕлдтытӕ аиуварс кӕной, уый тыххӕй къуыри размӕ хӕдзары бындур акъӕртт кодтой. Афтӕмӕй куыстыты рӕстӕг хӕтӕлтӕ бахъыгдардтой ӕмӕ ныр цӕрджытӕ тӕрсынц, хӕдзарыл кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм цау фыццаг хатт нӕу. Адӕмӕн сӕ хъыгӕн кӕрон нал ис, мӕстӕй тонынц. Ахӕм диссаджы куыстыты фӕстӕ сӕ нӕ уырны, хӕдзар ӕдас кӕй у, уый. Жильцы дома устали ото всего этого. Цӕрджытӕ сӕ уавӕрӕй стыхстысты ӕмӕ тӕрхондонмӕ бахъаст кодтой. Фӕнды сӕ, цӕмӕй цы бадзырдтӕ бафыстой, уыдон ӕнӕзакъонтыл банымайой. Скодтам экспертизӕ Ростовы, уымӕн дӕр нӕхӕдӕг сымбырд кодтам ӕхца. Экспертизӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, хӕдзар цӕрынӕн нӕ бӕззы. Нӕдӕр арӕзтадон, нӕдӕр санитарон нормӕтӕн, нӕдӕр ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хӕдзары сӕр цы къӕйдуртӕй ӕмбӕрзт у, уыдон зыхъхъыр сты. Уыцы зыхъхъырты къух дӕр цӕуы, уый ӕрӕджы базыдтам. Тӕрхонмӕ куы бартхъирӕн кодтам, уӕд администраци Севоспроектмӕ сӕхи экспертизӕ скодтой. Уым та бынтон ӕндӕр хатдзӕгтӕ сты. Ростовы специалисттимӕ ныхмӕвӕрд, ома, дам, дзы цӕрӕн ис. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дзы лыстӕг хъӕндзинӕдтӕ йеддӕмӕ ницы ис. Программӕмӕ гӕсгӕ ма Беслӕны сарӕзтой сыхаг бирӕуӕладзыгон хӕдзар дӕр. Уый дӕр бӕллиццаг уавӕры нӕй. Адӕм дзы куыддӕр ӕрбынӕттон сты, афтӕ къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ-иу, цӕмӕй сӕ хъуынайы тӕф ацӕуа, уый тыххӕй се скъӕппыты дуӕрттӕ ӕппынӕдзух гомӕй дардтой. Агъуыстытӕ, дзаумӕттӕ хус нал кодтой. Уый фатерты, фӕлӕ подъездты бацӕуӕнты уавӕр дӕр тынг хицӕн нӕ кӕны. И открываем окна, чтобы это получше просыхало. Ну, не знаю, видите уже как. Было немножко, а за эту зиму уже вот, вот такое расстояние. Цӕрджытӕ ӕрцыдысты иу хатдзӕгмӕ. Кӕлӕддзагыл цы хӕдзӕрттӕ банымадтой, уыдон ног бӕстыхӕйттӕй дзӕвгар хуыздӕр уыдысты. Цӕрын дӕр сын дзы цыма ӕхсыргондӕр уыд, афтӕ сӕм кӕсы. Цы бонтӕ дзы арвыстой, уыдон дӕр бӕргӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц. Уӕдӕ сын ногӕй уым цӕрыны гӕнӕн куы фӕуаид, уӕд сӕ бирӕтӕ фӕстӕмӕ сӕ раздӕры цӕрӕнбынӕттӕм ацӕуиккой. Экспертиза скодтам, Пятигорскы ӕрбацыдысты нӕм. Мӕн скодта экспертиза, бафыста йын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ все. Ӕмӕ йӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди администрацийӕн. Ӕмӕ иронау ӕй куыд зӕгъон, фӕлӕ не признали ее. Бирӕ кӕнинӕгтӕ дзы ис, раст конд не рцыдысты, бирӕ дзы ӕрцыди уым. Бирӕ кӕнинӕгтӕ дзы фӕстӕмӕ куыд дзырдта, афтӕмӕй экспертизӕ. Адӕм сӕ уавӕртӕй афтӕ стыхстысты ӕмӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕм. Уыдон сын дзуапп радтой. Ацы программӕ у федералон. Президенты уынаффӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хӕдзар аразджытӕ хъуамӕ ӕппӕт аиппытӕ аиуварс кӕной. Куыстытӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй кастысты, уый раст нӕу. Исполнительная власть должна исполнять. Ӕххӕстгӕнӕг органтӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕной. Программӕмӕ гӕсгӕ ахӕм объекты арӕзтадӕн федералон ӕмӕ бынӕттон бюджетӕй егъау фӕрӕзтӕ радих кӕнынц, ӕмӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕ хъуамӕ ма куса. Бӕстыхай, куыд дӕ фӕнды, афтӕ ацамайын ӕмӕ хӕдзар сарӕзтам зӕгъын, афтӕ хъуамӕ ма уа. Ацы зӕххытӕ уыцы программӕмӕ ницы бар дарынц, фӕлӕ горӕты администраци хъуамӕ цӕрджытӕн сараза ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, хъуамӕ ацы фарста ӕнӕмӕнг лыггонд ӕрцӕуа. Уавӕр ӕвзарын куы райдыдтам, уӕд районы администраци дӕр йӕхи раст кӕнынмӕ фӕцис. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй адӕм бадзырдтӕ бафыстой, ома ацы хӕдзӕртты цӕрынмӕ разы кӕй сты. Адӕм агъуыстыты хъӕндзинӕдтыл сӕ цӕст куы рхастой, уӕд сӕ аразджытӕ сраст кӕнынмӕ фесты. Ныр дӕр ма архайынц, цӕмӕй мидӕмӕ дон мауал кӕла. Сӕрмагонд цъар ӕрывӕрдзысты ӕмӕ бамбӕрздзысты цартӕ ӕмӕ пъадвалтӕ. Дыууӕ экспертизӕйы хатдзӕгтӕ кӕд алыхуызон сты, уӕддӕр кӕмӕдӕр иухуызон кӕсынц. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ фатерты квадратон метртӕ дӕр дзӕвгар къаддӕр кӕй фесты, ууыл. Администраци ацы хъуыддагӕн дзуапп раттыныл нӕ тагъд кӕнынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ се мбӕлд уыдис хӕдзарамайджытимӕ дӕр, цӕрджытимӕ дӕр, стӕй мӕнӕ нӕ районы сӕргълӕууӕг чи у, уыимӕ дӕр. Мӕ иу ныхасмӕ ӕрцыдысты, фарста лыггонд ӕрцыдис. Мӕ хӕдзарамайджытӕ чи сты, уыдон бавнӕлдтой куыстмӕ, мӕ сӕ цалцӕг кӕнынц. Сӕ рӕдыдтыл разы сты, къуылымпыдзинад дзы ницӕмӕй ис, ӕрмӕг дӕр сӕм и, адӕм дӕр сӕм и, кусӕг дӕр сӕм и. Сӕ куыстытӕ бӕрӕггонд сты, уымӕн ӕмӕ уыцы номхыгъды цыдӕриддӕр фыст ӕрцыди, уыдоныл дыууӕ фарсы дӕр сразы сты. Куыд адӕм, афтӕ хӕдзарамайӕг дӕр. Мӕ сын ныр архайынц, мӕ сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ скӕной. Фарста лыггонд ӕрцӕуа ӕмӕ уӕд адӕмӕн уанцонӕй сӕ бон уыдзӕни бацӕуын хӕдзӕрттӕм. Уымӕй уӕлдай ма администрацийы зӕгъынц, цӕрджытӕ хъуамӕ сӕ зӕронд хӕдзӕрттӕ суӕгъд кӕной, ӕртхъирӕн сӕм кӕнынц коммуналон лӕггӕдтӕ ахуыссын кӕнынӕй. Уӕдмӕ та уал йӕ ног къонайы уымӕл ӕмӕ хъуынайы тӕфӕй хуыдуг чи кӕны, уыдон сӕ хъаст хӕссӕнт. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.